Kalang lang anhte hpunau ni tara tawt lai ai, shut hpyit ai lam nga yang, anhte shada da jeyang ai lam n galaw sha, Madu Yesu Hkristu a ladat hte maren shading sharai na ahkaw ahkang anhte jaw hkat ra nga ga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai hpawt na chyeju manap jan hta e anhte kalang mi bai Karai Kasang a mungga hte e jawm n-gun la ga. Nu wa ni, anhte kamsham sai sape hpung masha ni, Madu Yesu Hkristu a matsun maroi mungga hpe e hkan nang hkan sa nga ai ni, Hkristu myit ra ai lam hta e sak hkrung hkawm sa nga ai ni anhte gaw, anhte shada da Madu Yesu Hkristu kasi madun tawn da hte maren, karum madi shadaw lanu lahku hkat ra na gaw anhte a lit nan rai nga re ai. Chyum mungga langai mi hti na re. Yawhan laika daw kaba 8 kaji 11 hta, numsha gaw, "Madu e, gade e mung n jeyang nngai," ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Ngai mung nang hpe n jeyang na nngai, wa nu, ya kaw nna yubak hkum galaw nit," ngu nna tsun dat wu ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai Yawhan laika daw kaba 8 kaji 1 kaw na 11, ndai lam hpe e anhte yu dat yu ai shaloi e, ya laika ka ai sara ni hte e Hparishe ni gaw shut hpyit taw nga ai num kasha langai mi hpe e sakse sakgan hte hkrak rai nna, rim la nna Yesu Hkristu hpang de e woi sa wa ai. Yesu Hkristu kaw e du ai shaloi, "Madu Yesu e, ndai num kasha shut hpyit nga ai hpe e anhte mu sai. Mawshe a tara hku nga yang gaw, shi hpe e nlung hte kabai sat kau ra ai. Nang gaw gara hku jeyang na n ta?" nga na shi hpe san ai. Shaloi Madu Yesu Hkristu gaw atsим sha nga nna tsun ai e, "Nanhte hta na mara n lu ai wa shawng kabai hpang mu," ngu na tsun ai e. Dai hpang Madu Yesu Hkristu gaw tsumra mi na a hpang bai kayin yu dat yu shaloi e, yawng wa mat ai e, mara shut hpyit tawt lai kau ai ngu tsun hkrum ai num kasha dai sha nga taw nga hpe e Yesu mu ai. Shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, "Numsha e, nang hpe e kadai n jeyang a ni?" nga na san ai shaloi, dai numsha gaw myit sha anhte hti lai mat wa sai Chyum mungga hte e maren, "Madu e, ngai hpe e kadai n jeyang ai," nga na tsun ai i. Shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, "Ngai mung nang hpe n jeyang ai, nang wa nit, yubak gaw hkum galaw sa," nga na tsun ai i. Tsawra ai nu wa ni, ndai mabyin masa, Madu Yesu Hkristu a mahkrum madup lam hpe e anhte yu dat yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw tara hku na yubak galaw ai ngu nna masha yawng ai sawn dum ai num hpe e shi n jeyang ai. N jeyang ai hta sha n-ga, dai num kasha a sak hkrung hkawm sa lam shading sharai la na ahkaw ahkang jaw ai, ngu ai hpe anhte ndai kaw mu lu nga ai. Dai gaw, "Nang wa nu, ya kaw nna yubak mung hkum galaw sa e, ngai mung nang hpe n jeyang na re ai," ngu lam rai nga re. Nu wa ni, anhte Chyum mungga kaw e yu dat yu ai shaloi e, Madu Yesu Hkristu gaw shi a lanu lahku lanawn lakawn ai lam hpe e ra kadawn ai masha ni hte e hkrum wa shaloi, shi hpa galaw nga ai rai tim pyi naw gaw, dai magam bungli ni hpe jahkring nna, lanu lahku lanawn lakawn ai, karum madi shadaw ai magam bungli hpe e galaw ai, ngu lam anhte Chyum mungga kaw e mu lu nga re. Mahte laika daw kaba 11 kaji 4 kaw na 6 laman hpe anhte hti yu shaloi e, Yesu htan let shanhte hpe tsun mu ai gaw, "Na mana mu mamu hte maren Yawhan hpe wa tsun dan mu. Myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, manggang kap ai ni san pra wa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, si mat ai ni sharawt la ai hkrum lu ma ai hte, matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw dan nga ai. Ngai hta myit kataw ai lam n mu ai wa kadai mung a lu nga ai," ngu mu ai. Ndai Chyum ga gaw, ya, hkalup sara Yawhan htawng e rawng nga ahkying aten ladaw hta e, shi a sape ni hpe shangun nna Madu Yesu Hkristu hpe san shangun ai. "Nang gaw anhte la nga wa re kun? Shing n rai, anhte kaga hpe naw matut la nga ra na kun?" ngu ai ga san hpe e Yesu Hkristu htai ai lam re. Ndai Chyum daw hta e Madu Yesu Hkristu shi a lanu lahku ai, lanawn lakawn ai magam bungli lam hpe e dan dan leng leng htawng madun dan nga re ai. Nu wa ni, ndai Luka laika daw kaba 4 kaw na 6 laman na lam hpe e anhte yu dat yu shaloi mung, Madu Yesu Hkristu a lanu lahku ai magam bungli lam ni hpe e anhte mu lu nga re. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw n san n seng ai nat shaden kau ya ai, Simun a kani hkali bu ai hpe shamai ai, machyi makaw ana ahkya amyu myu kap ai ni hpe shamai ai, manggang kap ai masha ni hpe e shamai ai, hkum katsing si ai masha ni hpe e shamai ai i, hkra lata katsing si ai wa hpe e laban shani shamai ai, ngu lam anhte ndai Chyum daw ni hta e mu lu nga re ai. Nu wa ni, ndai Chyum daw ni a lam hpe e anhte matut nna yu dat yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw hkum katsing si ai masha hpe e shamai shaloi, hkum katsing si ai masha hpe e hpai sa wa ai ni gaw, Yesu Hkristu nta kata kaw rawng nga shaloi, katsing si ai masha hpe, hkum katsing si ai masha hpe Yesu a man de e jashawn lu na matu, shadu lu na matu, ninggaw hpe e hpya kau na jahkrat dat ya ai, ngu lam anhte Chyum mungga ni kaw mu lu ai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu gaw shi shawa myit hpe e hkaw tsun nga ai, sharin shaga nga ai ahkying aten ladaw hta rai timung, dai zawn re ai hkum katsing si ai wa shi a man de du wa shaloi, dai wa hpe e shawng shamai shatsai ai lanu lahku ai, ngu ai. Yuda htung tara hku na laban shani magam bungli n mai galaw ai, magam bungli galaw lam hpe e pat hkum da ai rai timung, laban shani shi hpe e ra kadawn ai lata, hkra lata katsing si wa hpe shamai shatsai ai, ngu lam anhte ndai kaw e mu lu nga re ai. Bai na nu wa ni, anhte Luka laika daw kaba 19 kaji 1 kaw na 14 na lam hpe yu shaloi gaw, Yuda htung tara hku na makau grup yin ni e yubak kap ai masha ngu na masat da ai, kang hta ai wa Zake a nta kaw e shi wa manam ai, ngu lam anhte mu lu ai. Shi Zake a nta kaw e manam ai hpe e mu ai majaw, shawa masha ni gaw Yesu hpe e, shi gaw yubak kap ai wa kaw wa manam sai, nga na tsun ai lam, Chyum mungga kaw anhte mu lu nga re. Nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw Zake kaw e wa manam ai shaloi, ndai nta kaw hkye hkrang la lam du sai, nga na shaman ga tsun ai. Dai hte maren Zake mung shi shawa masha ni hpe e nyap sha kau rai yang, yawng bai wa na re lam ga sadi jaw ai. Ndai lam ni mahkra hpe yu dat yu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi a lanu lahku ai lam hpe ra kadawn ai ni pru wa jang, kaning re ahkying aten ladaw mabyin masa kaw rai timung e, shawa e mara shakun nga ai kata kaw rai timung pyi naw gaw, shi lanu lahku ai, lanawn lakawn ai magam bungli hpe e galaw ai ngu lam mu lu nga re. Dai re majaw, nu wa ni, anhte shada da karum madi shadaw ai, yak hkak ai ni hpe e lanu lahku ai ndai gaw, Hkristu nan kasi madun ai, shi a myit ra ai lam mung rai nga re ai. Anhte grau na dan dan leng leng re gaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn ni hta anhte mu lu nga ai. Mahte laika daw kaba 25 kaji 31 kaw na 44 na lam anhte yu ai shaloi e, ya dai Masha Kasha gaw shi a arawng sadang hte lamu kasa ni hte rau mungkan ga de bai yu sa wa shaloi, sagu, ndai tara tingnyang kaw dung nga nna, sagu rem wa gaw sagu hte bainam hpe e ginhka ai zawn, pai de hkra de ginhka na re ai, nga na i tsun tawn ta nga re. Hkra maka de na, sagu maka de na ni hpe e, shawa masha ni hpe e shi tsun na re da. Nanhte gaw Karai Kasang e hkyen lajang da ai, dinghpring ai ni matu lajang da ai sumsing lamu a mungdan de ngai hte rau shang sha ga. Hpa majaw nga yang, ngai kaw si yang, nanhte ngai hpe e jaw sha ai. Ngai hpang gara yang, nanhte ngai hpe e ntsin jaw ai. Ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe e shara jaw ai i. Ngai machyi makaw hkrum yang, nanhte ngai hpe kawan ai. Ngai htawng rawng bawng dung nga yang, nanhte ngai hpe kawan ai, nga na tsun ai nga i. Shaloi gaw, ndai shawa masha ni gaw, Madu nang dan rai hkawm nga hpe anhte galoi mu nna galaw daw ga ta, nga na san yang, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe galaw daw gaw, ngai hpe galaw daw ai rai sai, nga na dai hkawhkam wa gaw htai na re ai, nga. Bai nung bainam maga de na ni, pai maga de na ni hpe e bai, dai Madu gaw tsun na re ai. Nanhte gaw, ngai manam tai hkawm yang, ngai hpe e shara n jaw ai, ngai machyi yang, ngai htawng rawng bawng dung yang, ngai hpe e n kawan ai, ngai kaw si yang, ngai hpe e n jaw ai, ngai hpang gara nga yang, ngai hpe e ntsin n jaw ai. Dai re majaw, nanhte gaw ngai rai di de sa wa mu, n hkru n kaja ai ni a matu lajang da de e sa wa mu, dai de e jahkrat kau na re ai, nga. Shaloi dai ni gaw, Madu e, nang galoi wa dan rai jam jau nga ai hkrum ai hpe anhte mu na n galaw daw ga ta, nga shaloi, dai hkawhkam wa gaw, Ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe n galaw daw ai gaw, ngai hpe n galaw daw ai rai sai, nga na tsun ai lam anhte chyum mungga kaw e mu lu nga ga ai re. Nu wa ni, ndai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn rai nga ai. Dai majaw, ndai lam gaw shi a myit ra ai lam mung rai nga ai, shi kasi madun ai lam mung rai nga re. Ya dai ni na anhte kamsham ai sape hpung masha ni, anhte a Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e, mungkan aprat ladaw ni gaw lam magup hta e rawt jat galu kaba wa nga i. Dai hte maren, majan nhpan lam ni mung grau grau ndai sawng jat wa ai ngu gaw, nu wa ni anhte shiga ni hkan e galoi mung mu lu nga ga ai. Grau na gaw, dai ni na anhte Myen mungdan na mabyin masa majaw, anhte amyu sha ni, hpung shawa ni, lam magup hta e yak hkak jam jau hkrum hkrang nga ai ahkying aten ladaw mung rai nga re. Anhte mungkan shara shagup de e chyam bra nga anhte sape hpung masha ni mung, kadai mung kadai tinang a galaw hkawm sa ang ai magam bungli lam ni hta e yak hkak ai lam, pu ba ai lam, law law anhte hkrum hkra nga i. Pyaw hpa lam ni hte rau yak hkak ai lam ni gaw, nu wa ni anhte dai ni galoi mung hkrum hkra nga ai lam rai nga re. Dai rai majaw, anhte a dinghku kata, anhte a buga hpung kata, anhte a amyu sha rawt malan magam bungli lam ni mahkra hta e, anhte shada da kanawn mazum rau hpawng rau de sa wa shaloi, ra kadawn ai ni hpe e karum madi shadaw rai na, lanu lahku ai hte e anhte shawng de e sit sa wa ra nga ga ai re. Kalang lang anhte a hpunau ni tara tawt lai ai, shut hpyit ai lam nga yang, anhte shada da jeyang ai lam n galaw sha, Madu Yesu Hkristu a ladat hte maren shading sharai na ahkaw ahkang anhte jaw hkat ra nga ga ai re ai. Ndai lam ni mahkra gaw Madu Yesu Hkristu myit ra ai lam rai nga hte maren, nu wa ni anhte shada da ra kadawn ai ni hpe e lanu lahku lanawn lakawn de let anhte sak hkrung hkawm sa wa rai yang, Madu Yesu Hkristu chyum mungga kaw e tsun tawn ta hte maren, dinghpring ai ni a matu hkyen lajang da ai sali wunli lam ni mahkra gaw anhte yawng a matu rai nga na re ai, ngu na i, nu wa ni anhte mahkra Madu Yesu Hkristu kasi madun ai lanu lahku ai lanawn lakawn ai lam hpe e hkan nang hkan sa rai nna, shada da galaw daw jau hkat let matut nna sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte e ndai ram mi htawn tsun sakse hkam ai re i, grai chyeju kaba sai.